¿Por qué el 70% de los dueños de gatos piensan que sus michis los entienden? Vamos a explorar algunos datos gatunos fascinantes. Los gatos duermen aproximadamente el 70% de sus vidas, eso es hasta 16 horas al día. ¿Y esos bigotes? No son solo de adorno, ayudan a los gatos a navegar en la oscuridad. ¿Alguna vez han visto la nariz de un gato? Es única, como la huella digital de un humano. Además, los gatos pueden girar sus orejas 180 grados para identificar el origen de los sonidos. ¿Quién diría que tu gatito era tan asombroso?